Maksoin moris ona, mai ita bá adora nia. Maun-alin no biin-feton doben sira. Kosok-oan ida moris mai ita, oan-mane ida fó mai ita. Nia ukun to'o ba rai hotu no nia damen sei hela ba nafatin. Ida-ne'e la'ós poezia ida ne'ebé furak, maibé promesa ida Maromak ninian. Maromak buat hotu nia na'in, prínsipe dame nian, tama iha ita ema nia istória, la'ós atu konkista ho espada no koroa, maibé iha kosok-oan folin-laek ida, iha rai ida ne'ebé moos, sidade ida ki'ikoan ema la koñese. Kosok-oan ne'e moris mai, moris ba ha'u, no mós ba ó. Liafuan Maromak nian ne'ebé halo an ba ema, no hola isin ita ema ninian atu fó isin di'ak ba ita ema husi laran, kura husi laran. Iha prezépiu ita haree, no hatudu mai ita Maromak ninia fuan, nia hili pobre, ki'ak, duké podér. Nia hili atu hakbesik mai ita, atu iha proksimidade ida, duké hela dook, distánsia. Nia moris atu halakon sala, hakonu mundu ho naroman lalehan nian. Hanesan ema uluk dehan, Natál, festa ida Maromak halo an ba ema. Enkarnasaun. Iha ne'ebé lalehan rein-rai no muda ita ema ba nafatin, husi nakukun ba naroman. Maun-alin no biin-feton sira, kosok-oan ida mós ohin moris mai ita, la'ós tinan 2000 liubá de'it. Iha Eukaristia, iha kiak sira, iha ita ida-idak nia família, iha ita-nia ksolok, iha ita-nia terus loroloron, iha ita-nia sakrifísiu loroloron ninian. Mundu komersializa Natál ho sasán oioin. No ita-nia rain ita haree oinsá ita selebra Natál. Árvore Natál iha kintu kantu. Ai-oan Natál mós nabilan iha fatin hotu. Dekorasoens Natál nian iha ofísius no iha uma sira. Maibé, husi prezépiu, ko'alia mai ita mensajen ida ne'ebé kontráriu. Ksolok ne'ebé loos, la'ós hetan iha halibur no sinu ba an rasik. Maibé ksolok ne'ebé loos iha ida ne'ebé hatene fó ita-nia an ba nia ne'ebé kolu nia an husi buat hotu tanba ita. Mai ita mós iha Natál aprende, deskobre ksolok ne'ebé loos. La'ós halibur, maibé hatene fahe. La'ós iha sasán, maibé iha Kristu. Koko atu deskobre kosok-oan ne'e iha ita-nia família. Kosok-oan ne'e ohin bolu ita atu adora ho hahalok haraik an nian. No hahalok hatene perdua malu. Iha mundu ida ne'ebé hirus malu, laran moras malu, ódiu malu, funu, haketak malu, tanba ema nia arrogánsia, ambisaun no indiferensa. Nia mai ba ita hotu. Ba ida ne'ebé lakon tiha ona sabór atu moris. Ida ne'ebé la iha tan ona fiar, la iha tan ona domin, la iha tan ona esperansa. Mai ita adora nia katak buka sai belun ba hirak ne'ebé sente mesak ka abandonadu. Perdua hirak ne'ebé hakanek ita-nia fuan. Harohan ba ida ne'ebé ita konsidera ita-nia inimigu. Maun-alin doben sira, iha Natál ne'e Santa Kreda hanorin ita atu hafun dala ida tan ita-nia vokasaun sarani nian. Atu sai Kristu ida seluk. Atu sai naroman ida ba fatin sira ne'ebé sei iha nakukun. Ida-ne'e mak sentidu Natál nian. Maromak ho ita, Emanuel, konvida ema hotu. Mai ita ba prezépiu, mai ita ba adora kosok-oan Jesus. Ne'e duni maluk doben sira, iha Natál ne'e ha'u konvida ita hotu atu harohan ho orasaun ida-ne'e. Ó kosok-oan Jesus ne'ebé moris iha ita leet. Ami adora ita, hanorin ami atu simu ita iha ami-nia família, iha ami-nia uma, iha ami-nia fuan, iha ami-nia mundu. Hamutuk ho Maria no José, anju no bibi-atan sira, ita mós tuku tuur ba rai, hodi hananu glória ba Maromak iha leten aas ba, no pás ba ema hotu ne'ebé buka dame. Ohin, bibi-atan sira mós hakbesik mai ita ida-idak, ita-nia Maksoin moris ona. Mai ita bá adora Nia. Ida-ne'e mak ksolok Natál 2025, ne'ebé ha'u hakarak fahe ba ema hotu-hotu. Ho ksolok ida-ne'e, mai ita tama ba tinan foun 2026. Mai ita tama ba tinan foun, tinan grasa, tinan Maromak nian. Mai ita tau ita-nia konfiansa iha kosok-oan, Maromak Oan iha ita leet. Ho Nia, 2026 sei sai tinan rahun-di'ak, tinan bensaun ba timoroan ida-idak, ba sarani hotu-hotu. Dala ida tan, boas festas e feliz ano novo.